Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn ulang sigeuteu, khususnya kepada teungku-teungku aneuk miet nyang hana jaweueb saleuem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ausahat tariqa lit talibin, fasahalal manhajas sa'adati bil muttaqin, wa bassara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bikulli asir, bijahi basyirin nazir. Amma ba'du, qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat pengunjung dakwah, man ijtama'a huna fi hazal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-Muqaddam, pertama sekali mari geutanyoe bandum senantiasa terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugét donya, juga Allah ka neupeugét manusia tukang peuhabéh ateueh donya. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum umu panyang, sehingga bandum tanyoe nyang ka troh talangkah keunoe, ulôn tuan kalon hana meusidroe pih nyang meuninggai bak taduek nyoe. Jadi, mudah-mudahan umu tanyoe selalu peunoh arti dan peunoh deungon makna. Sebab, salah saboh peurtanyaan nyang geutanyong uroe akhirat teungoh, "Umurmu kau habiskan ke mana?" Jadi, umu tanyoe nyang ka neubri lé Allah, ka neubri pri, neupeuriksa, ho tapeuhabéh. Jadi, bék sampai umu nyang neubri lé Allah habéh meureuh-reuh lagée habéh éh lam ujeuen, meumupucab dan. Nyang na urosan lam donya, bu sikai, ié sikai, ngop jantong, gadôh kai. Nyan meunyoe lagée-lagée nyang udeb, adak meuhana udeb teupeujeuet, hana seumah mantong. Tapi ulôn tuan yakin, hakul yakin, ainul yakin, khususnya Kota Madya Jakarta Meungeudong, gét-gét that kai. Takira lagée nyoe bandum asoe donya, ho nyang tajak seumaté, ulôn tuan rasa, eungkôt i laôt i teungoh keudroe saboh-saboh lam beulangong. Nyang peunteng konsep tanyoe beugét ngon Allah. Asai udeb geutanyoe geusayang lé Allah, ka beureh. Hana isayang lé manusia, ka hana hai geuh. Udeb geutanyoe meulagée udeb nabi-nabi. Nyang neukalon nabi-nabi, rasul-rasul cukôp gét ngon Allah. Pakon nabi-nabi dan rasul gét that ngon Allah? Karena banmandum nabi, banmandum rasul, peue nyang geuyue lé Allah geukeureuja, nyang geutham geutinggai, hana dawa-dawa. Nyang keujeuet nabi hana maksi baten. Nabi hantom tadeungoe nabi brôk akai. Nabi sombong. Nabi kuéh. Nabi teukabu, hana. Karena banmandum nyan hana bak nabi. Nyang keujeuet hubungan nabi ngon Allah cukôp göt. Nyang keujeuet meunyoe geutanyoe peureulée hubungan ngon Allah beugöt, bék na maksi baten. Teuh maksi baten. Imam Ghazali pernah neupeugah maksiet baten na 10 macam. Neujideungoe sigoe lôn kheun ata geukarang lé ureuëng jameun. Nyoe na lam kitab nyoe. Teuh-teuh 10. Maksiet baten na 10 peue beutaturi. Lam Arba'in meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh. Sagai-sagai bék jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarhul kalam, le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhée ghadab, yakni beungéh até gata. Keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh, gaséh keu donya beutaingat. Nyan keuh punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukabô gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, sang tan laén lagée gata dalam nanggroe. 10 ria, peubuet amai tan ikhlas, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 boh. Meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukôp aman, meusikrek silop tahan gadôh. Tapi uroe nyoe silop Teungku Imum meucue. Hana ituri teubai-teubai ka ui, dak meudeh ata Teungku Imum ka bai tacue. Uroe nyoe caleng-caleng meuseujid icue. Rab rata meuseujid gadôh caleng. Dan kon sigoe dua goe. Hai caleng meuseujid ka péng grik di dalam, tapi icue. Nyan peue? Gara-gara maksiet baten, ureuëng geumeudawai keudeh. Geumeupaké blang, geuteumaleuek i rumoh. Nyan peue gara-gara? Gara-gara maksiet baten. Nyang keujeuet ata-ata nyan taboh, mangat bék na ata nyan. Nyoe hana ata nyan udeb aman. Göt keudeh gampông. Lam gampông hana dawa, lam gampông bereh, lam gampông kompak lagée malam nyoe. Nyan salah saboh tanda gampông nyoe hana maksiet baten. Nyang keujeuet mangat bék na maksiet baten, peugöt hubungan ngon Allah. Paleng kureueng hubungan tanyoe ngon Allah, syukur keupada Allah, siuroe seumalam limong goe, lewat salat lima waktu. Peudong seumbahyang kon keubimbang peutimang meugah. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba limong boh watée. Meuteuntée dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang. wajéb tariwang, barangkajan wajéb takada. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, melainkan lamiet, aneuk miet ngon kaum nisa. Peugöt hubungan ngon Allah. Nyang meuseujid cukôp lagak, cukôp rayeuk. Bèk lheueh tapeugöt ka hana asoe. Meuseujid tapeugöt, asoe meuseujid hana tapeugöt. Nyan keuh jeuet salah saboh, salah saboh tapeugöt asoe meuseujid, tapeuduek dakwah. Yo aneuk bak buet. Nyan cara. Maka mari geutanyoe banmandum mangat geusayang lé Allah, peue nyang geuyue lé Allah takeureuja dan nyang geutam tatinggai. Tapi ulôn yakin, banmandum geutanyoe nyang na bak malam nyang mulia nyoe jroh-jroh that neubi lé Allah. Seterusnya, salam dan salam mari geutanyoe bandum taalamatkan, tapersembahkan kepada salah sidroe rasul nyang mulia, nyang terlebih, nyang terpilih, nyang terkasih, paih ulèe jin, paih ulèe insan, paih ulèe alam bansigom donya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, salam dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama mu'tabar di sisi Allah nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuk. Sebenarnya hana tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk. Pakon? Karena meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuk, ideungoe lé gob. Ideungoe lé musoh. Bai deungoe ulama hana ramé lé, uma lapée that ka Islam. Teuma malam nyoe tapeugah hana ramé lé, hana ideungoe lé gob, sabe keudroe teuk. Memang nyoe ulama uroe nyoe sidroe, sidroe, sidroe geucok pulang lé Allah. Nyang na meutamah ramé uroe nyoe ureueng jahé. Abu Tanoh Mirah ka neucok pulang lé Allah. Ileumèe ka lam tanoh. Abu Aziz Samalanga ka neuwoe bak Allah thôn 88. Ileumèe ka lam keureuneung. Abuya Muda Wali neupeulahé lé Allah lam donya thôn 17. Neuwoe bak Allah thôn 61, leubeh kureueng umu droeneuh 44 thôn ka neuwoe bak Allah. Abu Nasir Wali ka neuwoe bak Allah. Profesor Doktor Muhibbuddin Wali ka neuwoe bak Allah. Abu Jamaluddin Wali ka neuwoe bak Allah. Abu Ruslan Wali ka neuwoe bak Allah. Cukôp jai ka ulama-ulama ka neuwoe bak Allah. Nyan lam ban uroe nyoe, MPU teumasok keudè kleb. Ka neuwoe bak Allah, teumasok meuikot-ikot ngon ma neuh, ngon ureueng chik neuh. Alian Abu Panton ka neuwoe bak Allah. Na, pendakwah-pendakwah nyang ka lheueh, Abu Sanusi ka neuwoe bak Allah. Abu Hamid Camat Akhé ka neuwoe bak Allah. Nyan gohlom takira awai. Awai-awai cukôp le lom. Muhammad Dewi ka neuwoe bak Allah. Soe na gantong? Soe na beuhe péh dada, nyoe lôn geulantong Muhammad Dewi. Hana barang. Eh? Jinoe na, tapi ka leumoh-leumoh lôn ka lheueh sakét-sakét. Abu Keutapang ka sakét. Abu Lhok Nibong sakét. Abu Paya Pasi hana sehat. Abu Paloh Gaténg kureueng sehat. Abu Manan ketua MPU kureueng sehat. Nyang keujeuet agama uroe nyoe hana sehat lé. Nyang keujeuet donya uroe nyoe kreueh bangkeue ngon malikot. Donya uroe nyoe rayeuk cilek ngon. Donya uroe nyoe rayeuk gaji kinék ngon gaji supir. Donya uroe nyoe óh tadeungoe tum jileupa, óh ban tajak tan sapeue na. Akhé masa nyang kaya-kaya ék kapai nyang hana pangkai lam kuala. Nyang batuk-batuk beutasak miyueb, nyang cirét-cirét aneuk duek bak binéh guha. Nyang keujeuet nilai agama uroe nyoe, bèk na rasa ragu, tadeungoe isu baca Al-Qur'an. Meunyoe fastami'u wa ansitu jeuet keu alasan. Paki siaran TV atra Nasrani jeuet keu hiburan. Cit tan na meusidroe nyang miseue beusoe atra nyan soe tham. Donya ka akhé, ka lahé macam dum taeu. Atra nyang jahé meusipadé han jeuet mupleu, akidah reuloh that teubah jeuet teungku. Akidah reuloh that teubah jeuet teungku. Akidah. Aneuk-aneuk manyak cirét bak wifi 24 jeuem. Teutapi, alhamdulillah, deungon na ulama sidroe sapat teuk, geutanyoe ban bandum mantong cinta keu agama. Contoh lagée bak malam nyang mulia nyoe, nyoe lam gampông nyoe mantong ramé teungku. Tangkira teungku hana lé, nyoe ata-ata meunoe hana galak lé ureuëng. Tapi hinoe mantong ramé teungku. Oh, tajak bak saboh gampông, gampông nyan mantong na maulid. Gampông nyan mantong udeb majelis taklim. Gampông nyan mantong ramé ureuëng jak meuseujid. Gampông nyan mantong na dakwah. Eh? Nyan salah saboh tanda gampông nyan mantong ramé teungku. Tapi meunyoe teungku hana lé, hana lé. Nyang keujeuet ulama-ulama bék tapeugah. Bék tapeugah ureuëng jak beuet hana masa depan. Sabab na uroe nyoe mak, ureuëng jak beuet hana masa depan. Entah masa depan bak ma gobnyan. Nyang keujeuet teungku-teungku ka abéh deuk geudong. Ban tajak bu Blang Bladeh, pijuet that, hana geupajoh bu, deuk 24 jeuem. Kon, laula ilmul ulama lakanan nasu kal bahaim. Seandainya kon karena na ileumé ulama, udeb tanyoe uroe nyoe ban that manusia ngon bui. Nyang keujeuet meujan-jan keu ureuëng ka takheun bui. Meunyoe meunan peue, ulama nyoe beutapeumulia. Bék barô tapeumulia ulama, mulia langai watée meu-ueh blang, mulia umpang watée taboh padé. Mulia eungkot watée tapajoh bu, mulia teungku watée ureuëng chik teumaté, barô taseutôt teungku. Tapi mudah-mudahan geutanyoe ban bandum nyang na bak teumpat nyang mulia nyoe mantong ramé teungku. Peue lam takira aneuk-aneuk miet nyang gohlom jeuet keu teungku, ramé lom. Maka mari geutanyoe ban bandum aneuk jak jok bak buet lagée bak teumpat nyang mulia nyoe. Sebelumnya, yang mulia kepada gurée geutanyoe bandum, Teungku Abdul Syafi nyang droeneuh imum teutap bak Beti Harun, antak jinoe mantong, barokah ulôn tuan juga sering ceuramah di Beti Harun. Juga yang mulia kepada Teungku Keuchik nyang meuteungku tiji deungon geutanyoe di dalam desa, geuteubiet jurông nyoe, geutamong jurông jih, hareuta geuabéh hana geukira, demi keu agama lagée bak malam nyang mulia nyoe. Nyoe keu keuchik geutanyoe. Nyang keuchik-keuchik, ateueh neupiléh, neupiléh nyang paih-paih. Bék neupiléh keuchik nyang hana seumayang, beuka mak nyang batée lam meunasah. Tapi keuchik geutanyoe hebat neupiléh Allah. Beres, beres, beres. Juga yang mulia kepada ban bandum gurée nyang bri ileumé kepada geutanyoe dumna, pimpinan dayah, pimpinan pesantren, pimpinan balée buet, pimpinan majelis taklim nyang na lam gampông geutanyoe nyang mulia nyoe. Juga yang mulia kepada tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureuëng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureuëng peuteupat, meunyoe na dawa. Nyang peunteng cit lam gampông beuramé ureuëng tuha-tuha nyang na ileumé nyan. Bék meusaho lam gampông ureuëng tuha putéh ôk, meukeudroe geuh han glak. Tapi deungon na ileumé, nyan geutanyoe lam gampông aman, sehingga aneuk-aneuk muda nyang toe ngon ureuëng tuha göt, geunaseuhat teuh. Maka ureuëng tuha nyoe ureuëng dong teungoh. Dak na peue dawa dawi lam gampông, geukoh huköm lé ureuëng tuha, pisang saboh koh dua. Nyan soe? Ureuëng tuha-tuha nyang na ileumé. Maka tameulakée bak Allah, beuramé tinggai ureuëng tuha-tuha nyang na ileumé. Juga yang mulia kepada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, walaupun hana geujak, hana jeuet keu masalah. Yang penting kerjasama yang baik, geutanyoe ban bandum tercipta. Leubeh-leubeh suasana lawét nyoe, meunyoe ureuëng-ureuëng nyan hana, nyoe gampông kacau. Beutôi lam gampông hana polisi, hana teuntra, hana pak camat, hana Danramil, nyan gampông kacau. Tapi mudah-mudahan dengan kekompakan tanyoe, nyoe jroh bila Allah. Juga yang mulia kepada aneuk-aneuk muda, anda-anda semua, the hope of a nation. Aneuk-aneuk muda harapan bangsa. Aneuk-aneuk muda, the hope of tomorrow, harapan masa besok. Aneuk-aneuk muda, the hope of parent, harapan ureuëng chik geutanyoe bandum. Aneuk-aneuk muda, the flower of growing, umpama bunga yang sedang kembang. Maka jadilah anda pemuda, pelipur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Jadi aneuk muda beuseunang teuh. Aneuk muda, watée takalon aneuk muda, leupie dada teuh. Lagée buleuen puasa, tajeuet keumang simangkok. Leupie meulili, kureueng ie tamah ie, kureueng mamèh tamah saka. Aneuk muda. Jadi aneuk muda beulagée ueh muda, ie mamèh asoe meurasa. Aneuk muda beulagée ueh brok, ie abée com asoe pih abeuh. Ha, tapi aneuk muda gampông nyoe mamèh that Nabi Allah. Sehingga acara bak malam nyang mulia nyoe nyang dong ikeue aneuk muda. Geujak aneuk-aneuk muda tapi seumangat. Ha, aneuk-aneuk muda beda deuh-deuh. Kekompakan aneuk muda jak buet, karena segala kegiatan keagamaan Meunyoe aneuk muda mantong item, nyan jalan. Meunyoe aneuk muda han item lé, hana peue taharab lé. Lagée peuduek dakwah malam nyoe, aneuk-aneuk muda kompak that. Nyang keujeuet aneuk-aneuk muda nyang cinta keu agama, insya Allah aneuk muda nyan tamong syeuruga. Lagée muda Saidina Ali. Saidina Ali umu 7 thon ka jeuet geuhafai Quran. Mudah-mudahan aneuk muda uroe nyoe lagée nyan cit. Adak ka hanjeuet tahafai bak saboh Quran, ayat-ayat tarawih ban balek-balek. Tapi mudah-mudahan aneuk muda gampông nyoe jroh jilala. Nyang ka lam meuseujid, meuseujid cukôp raya. Pucak mantong ka seb. Geutanyoe rasa bangga teuh limong geudong na meuseujid. Pak ho neujak, pak dakwah bak meuseujid raya nyan. Masya Allah. Nyang keujeuet meuseujid nyoe rumoh Allah. Tapeugét dakwah bak rumoh Allah. Droeneuh ibu-ibu hana neujak meuseujid, tapi malam nyoe neungieng mantong ka geubri pahala lé Allah. Yak peuék syiar agama, "Man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajri syahidin," peugah Nabi. Sibarang kasoe peuudeb sunnah lôn. Nyoe lagée nyoe neujak bak dakwah, aneuk muda peuduek dakwah neujak. Inda fasadi ummati, watée ramé that ureuëng hana galak lé keu agama, dakwah-dakwah hana that geupeureumeun lé. Tapi droeneuh tem, nyan geubri pahala lé Allah lagée ka geubri keupada ureuëng syahid. Nyang keujeuet droeneuh mak malam nyoe, neujak mantong mak geubileueng langkah lé malaikat. Saboh neujak geukira 10. 10 kira 20. Yudha'ifu liman yasha. Nyan keu soe geujok? Ureuëng cinta keupada agama. Nyang keujeuet meuseujid cukôp lagak, nyoe meuseujid nyoe pakriban cara peuudeb. Salah saboh tapeuudeb meuseujid nyoe lagée-lagée nyoe. Ha, tajak, taba aneuk-aneuk, tapeudeungoe dakwah, tapeuleumah meuseujid, nyan salah saboh na rasa cinta tanyoe keupada Allah dan keupada Rasul. Juga yang terakhir yang mulia kepada banmandum pengunjung dakwah. Ladies and gentlemen, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, nyang ka troh langkah keunoe, baik nyang ka na u dalam maupun nyang mantong u luwa. Tapi harapan lôn malam nyoe mangat jagong bak tateue, mangat haba bak taeu. Lôn nyang teue, droeneuh nyang eu. Mangat kupi bak bubôk, mangat haba bak na soe anggôk. Lôn nyang peuanggôk, droeneuh nyang anggôk. Malam nyoe tamusabakah. Ha, lôn nyang dong, droeneuh nyang duek. Meunyoe keu hék, ka teuntée hék lôn. Ulôn tanyong bak droeneuh keu ibu, soe hék dong ngon duek. Meunyoe neupeugah hék duek, neuék droeneuh keunoe. Brat tadong nunggu pulo aneuk mata droeneuh ateueh lôn duek. Ha, jadi malam nyoe droeneuh duek, lôn dong tamusabakah, tapi hana masalah. Nyang penting malam nyoe droeneuh nyang ka troh keunoe sama-sama tameujuang, tapeugah peujuangan. Ilôn cukôp jak dakwah, nyang malam singoh pih na, malam lusa pih na, tiep-tiep malam dukong dua. Walaupun suasana corona, tapi dakwah na, hana masalah. Nyang keujeuet droeneuh nyang ka troh keunoe adak jih malam nyoe. Sama-sama tanyoe bék karu-karu. Droeneuh nyang ka troh keunoe beuteunang, lôn beuteunang, karena malam nyoe lôn jamé. Droeneuh wajéb neupeumulia lôn. Soe yue peumulia kon lôn? Nabi pernah mengatakan, "Faman kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyukrim dhaifahu." Sibarang kasoe mengaku droe beriman kepada Allah dan beriman kepada uroe akhirat, ureuëng nyan wajéb peumulia jamé. Meunyoe meunan droeneuh malam nyoe wajéb neupeumulia lôn, karena lôn jamé. Hai neupeumulia meunoe. Padum-padum buleuen nyang lalu, malah treb ka sithon nyang ka lheueh. Ka geumeunyanyi ngon lôn lé remaja meuseujid untuk dakwah inong. Ka lôn simpan. Lian lom, sebelum trok watée dakwah ka geupeuingat lom, nyoe gurée bék tuwoe-tuwoe neuh, satu malam minggu bak kamoe. Alah hana roh beuklam, nyoe roh beuklam meutalok ujeuen. Alèh bunoe ka geupreh, neupeugah lôn kon meunan, bah lheueh meugreb ujak. Oh, bék teungku. Karena na khauri bak rumoh gurée geupreh tanyoe, lheueh meugreb khauri sama-sama. Ka lôn jak bunoe lheueh meugreb, lôn seumayang di Blang Luhat. Ka keuneuk pajoh khauri sama-sama, ureuëng nyoe hana geupajoh lé meunyoe ka lom trok lôn. Nyan ban neupeumulia lôn. Padahai makanan-makanan pih malam nyoe luar biasa. Hidangan-hidangan lengkap. Rupa-rupanya kon cilek-cilek khauri, kon kaleng-kaleng. Nyan makanan dikeue lôn dumpu na, iték na, manok na. Ha? Udeueng hai mak meutuah ikeue bak ulée meutuléh 15 wat. Bak ulée, bak iku 17. Ha? Sabab meunoe teungku watée tajak bak khauri seunang teuh. Macam makanan. Nyang gohlom beh tapajoh bu ka geubeuet kueh. Ikueh pih mak meutuah trok bak adée ka na hana iku lôn. Ma adée ka na kon meunan-meunan mangat ya. Ithée teungku, nyoe tawoe daerah barat na neupue adée ka na. Padahai adèe ka normal, rab papan jih. Nyoe nemu, idéh adèe nyoe, adèe jih keuneulheueh baru asli adèe, adèe ka pha. Nah, abak meunoe teungku tajak bak mulod teungku macam-macam teungku. Kadang-kadang meujan-jan tahu tu. Tajak bak mulod kadang-kadang buah ipik masin beusama kulét-kulét. Nah, ji. Kadang-kadang, kalau buah ipik masin mak beusama kulét-kulét. Biasa ureueng ramai ka geupluek. Nyoe hana itu. Kan ka timbul dada-dada, dada nyang bawa itu, buah ipik masin nyoe beusama kulét-kulét. Itu salah teungku hai. Kadang soe-soe tu hana keunong sama ai. Gerak. Kadang ureueng keunong sama ai. Padahai kalau jaga sana. Tapi nyoe ka tapluek, nyan boh-boh keunoe tu. Nyang kayue malam nyoe, lôn tu mana lemah tu. Ah, ada berkait ni, kaya kena. Jadi sama Isya, sama-sama berjamaah. Kan buat makanan dah, boh-boh kaya, boh tu. Ah, nyan mana nyan pun? Nyan luar biasa peumulia lôn. Nyan jadi, malam nyoe, kan peumulia nyoe, nyan di pulang apa tu? Ah, mai lôn peugah malam nyoe, lôn peugah apa, talakée bak Allah, beu lôn peugah, beu. Ah, beu kuasa agama. Meunan cit droe, beu kuasa bak nyoe. Jadi, lagée mana Pak Geuchik bunoe? Nyoe kalau beu dakwah, beu dakwah. Kenapa peugah dakwah nyoe kon urang-urang? Peugah dakwah nyoe keu lagak-lagak. Uji tapeugah dakwah, tapayu agama. Jadi salah saboh ajaran Islam peugah dakwah. Uji dakwah hanya duit. Bèk na rencana piôh. Tapi nyoe di Aceh tu, nyoe phon nyoe agak mulai sepi tu. Sibuk ngon corona. Laén tadeungoe beli kabia tu. Hai, kon berarti hana corona, kon. Karena corona, tapi dakwah biasa-biasa. Masker dipakai di pemerintah, dipakai. Nyang paling bunoe hana jamaah that na idong. Meukeujih lam idong dia, buka ulèe lah, lah, jamaah baik. Di mana tu? Karena hana masalah. Tapi agama tak jak aju. Jih, jih, tak masalah. Karena penyakit nyoe menjaga. Malam terakhir guna ilmu, baik hidup dia jamaah. Ha? Sabab na ureueng tuha, hai teungku hai, rezeki hamba ka diatur hamba, dah nyoe. Singoh hamba ka nyoe. Ah, teuma jameun na doa, hai nyoe, hai nyoe, pada bawah, pada bida. Beutôi yuk, beutôi yuk, beutôi asam, beutôi mata. Kau mata ji, boleh mata nyoe, mata asam lupa. Jadi, malah ya, mak dua, ya, kalau boleh dakwah, nyoe. Ha? Ah, dakwah nanti pukul 12 waktu. Jadi, nyoe na rencana deungoe dakwah, bèk lé nyoe. Jadi, malam nyoe nunggu bak TV aja. Pun tahu TV nyang biasa rumoh bih kalau tu. Nyoe ureueng jameun kheun jitrok kaphé boh. Nyang trok kaphé boh. Hai nyoe tu hai TV dak kunci, ya. Ah, koran dak kunci, nyoe jameun kheun peununjuk di depan biasa rapi. Nyoe jinoe peununjuk koran biasa TV. Nyoe jinoe peununjuk koran biasa wifi. TV meusaeu dan lé. Nyang neukalon bak keudè ureueng TV hana keu, kana wifi sapo-sapo. Meunurot masa jih. Teuma uroe nyoe hana tapeugah salah TV, hana tapeugah salah HP, hana tapeugah salah wifi. Lam agama hana geupeusalah ureueng peugah barang, nyang geupeusalah ureueng teumeuta. Geupeudiak tak leumo gob. Nyang keujeuet malam nyoe tapeuduek dakwah. Dakwah pih tapeuduek. Bak keudè kupi pih taduek. Ha? Kan dua peunteng. Udeb lam donya beuna dua cot, pruet teubeutroe, ibadah beuna. Meunyoe na meunan sagai hareuga udeb geutanyoe di dalam donya. Pruet leubeh beuteueng-teueng, akhirat leubeh kureueng. Bèk di bak keudè kupi hana taduek, taduek sigoe-goe pakriban ka manusia lam donya nyoe. Nyoe keujeuet malam nyoe tapeugah dakwah peue tujuan? Ureueng tapeukompak di bidang agama. Nyoe uroe nyoe na baca Emmanuel Macron, Presiden Perancis, ipeugah karikatur Nabi Muhammad, jihina Nabi. Wajar karena jih kafé. Meunyoe kafé, wajarlah Abu Lahab, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul, peureuté koh-koh dalam unta Nabi. Wajar nabi-nabi geurham ngon geulawa. Karena jih kafé. Nyang iya uroe nyoe kon nyan mah nan teupeue. Cukôp le ka ureueng Aceh tamong kafé. Ngon gara-gara Indomie Supermi eungkôt pluek. Ibi péng, ibi jabatan ka tamong kafé. Nyoe nyang iya teuh. Nyang keujeuet uroe nyoe cukup le lahé nabi-nabi palsu. Lia Eden. Nan jih Lia Aminuddin. Ipeugah droe nabi. Ahmad Musadek, ipeugah droe nabi. Eyang Endek, sidroe dukun, jin hantu, meurunu setan, suro beurijang, rogo binasa, rogo long keunong, sigayueng biram, leumpok i dalam, leumam i luwa, hai kayueng, seuraja kayueng, kah kutung bak raja Cina, kuboh saka, kuboh kupi, tambah lagi susu cap nona. Ipeugah droe nabi. Nyang sayang teuma aneuk-aneuk tanyoe uroe nyoe. Meunyoe hana lé dakwah, hana lé majlis taklim, hana lé perkumpulan agama, hana iteupeue droe lé. Uroe nyoe mak, aneuk miet SD ka mulai mabök ngon rukok Gudang Garam mirah. SD. Ipiôh lalang brôk, ipiôh lalang uteuen, ipiôh rukok keudeh Gudang Garam mirah. Uroe nyoe aneuk SMP iék glah, mabök ngon lem cap kaméng. Nyan na jeuet keu hireuen lé lem cap kaméng nunggu. Ibloe lem cap kaméng 5000 saboh, ipasoe lam keureutah, pasoe asam, pasoe kapeue. Piek sigoe saboh, keupeue mangat mabök. Uroe nyoe aneuk-aneuk manyak cirét ka mulai meuzina. Pakon jimeuzina, jieu bak TV, jieu bak YouTube. Nyang peugah HP kafé. Hai mak kafé peugah HP. Ibarat hiburan uroe nyoe gara-gara HP, gara-gara bak duek bak wifi, aneuk ngon ayah hana geuh. Keunakan remaja uroe nyoe leubeh. Nyan neupreh ukeue mak tuah meunyoe agama, nilai agama hana lé, nyan generasi ukeue generasi nakal. Geutanyoe tapeugah bagi jih ho. Ijo mata bak geubah. Iji mupoh dah. Dijijak bak jalan, nyang hana ngu nyang bak jalan. Timu, barat, tunong, barô. Meungoh Honda beuntoh keuneuk pat mantong ka seb dah. Nilai agama hana lé. Ureueng jameun mak geupajoh bu lam situ, geujieb ié lam bru, silai tangieng geupak, rem tapak, kring-kring gura. Tapi apa? Gamon Rafan baréh di hadapan Fadhon, Nasboi baréh di atas, Kasron Haflon Jarum baréh di bawah, Sukun Jerman mati, Alfon 1000, Alfani 2000, ulu pon beberapa ribu. Kalamuna lafzun mufidu kastaqim, wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim, wahiduhu kalimatun wal qaulu am, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am, bil jarri wa tanwini wan nida wa al, wal musnadi lil ismi tamyizun hasal bi taf'al, tawa'ata wa yaf'ali, wa nuni aqdilan fi'lu yanjali, siwahuma harfun ka hal wa fi wa lam, fi'lun mudhari'un yali lam ka yasha. Nyan makanan pokok ureueng jameun puasa. Bèk Ibnu Aqil. Hah? Ilée mana tamai ni, ureueng puasa tamai, gadoh ada bubur geu. Cak silap lé jakai, cak silap lé karai. Ih, na manoe na. Tatrok lagèe buah lam baju. Ilong galak keu gob. Igob galak keu lôn. Igob nyang galak keu gob lom. Bèk panik, bèk panik. Oh, bèk panik, ku peurumoh laju. Apa ni? Di peurumoh tanyoe uroe nyoe TikTok. Ban tabuka YouTube, ngon lakoe main TikTok. Babah mirah ka lagèe babah ureueng beunteung. Badan tete ka maté itu. Nyoe ureueng beunteung buka YouTube. Hai kon hanjeuet. Ngon nyan mantong buet hek. Bak HP mulai upak ulama. Ipak Kanada, kona ni. Nyang ubena teungku sidroe hana beutôi bak jih. Dan kan jih mantong ureueng teungku nyang ubena ulama. Ureueng-ureueng Aceh lam kafé geuhina Islam. Jadi pike dia, peue ka keureuja. Alah uroe nyoe teungku mantong na ngon peudun. Oh, neukalon Profesor Doktor Zakir Naik. Gara-gara gobnyan mantong meuribèe kafé teuma Islam. Perbandingan agama. Uroe nyoe Adi Hidayat. Carông that teungku. Ayat Quran geuhafai. Leumoi sa, leumoi dua, leumoi lhèe, habéh, leumoi padub. Juzuk padub. Baréh keudua dari ateueh, geuhafai. Soe keuneuk hafai? Jadi nyang ma aneuk hana teuduek boh. Ada dia apa tadi pada boh na aneuk rumoh hana teuduek di bak biji-biji. Ada biji aneuk-aneuk kau. Neukalon Ustaz Abdul Samad. Geuhina lé ureueng. Cukôp le deungoe. Memang kan nyan mantong lam gampông nyoe neukalon ulama-ulama hina. Teungku-teungku hana yum. Nyoe keuh nyoe bak nilai agama hana yum. Oh maté man meusoe teumanoe utang. Oh jinoe ka mulai kurun tu. Na gampông-gampông hana lé, ka hana lé ramé ureueng ka hana manyét. Oh teungku nyoe bak kamoe na limong teuk. Ka jeuet limong singoh meuninggai limong, meusidroe dah lé tinggai. Ban maté sidroe ureueng hana meusoe teumanoe, peue keujadian. Ka keubu ureueng maté nyan hana meusoe teumanoe, beudôh jak manoe keudroe. Hana manoe tapeugah ureueng teumanoe bidan droe. Maka geujak keudroe. Hana manoe hana meusoe bloe, abang geujak keudroe keudè, keudè bak ongkai abang, jak bloe abang ngai tangeng keudroe. Hai teuh abang bak keudroe, keudroe, bak maté, bak baroesa, bak keumah. Hai keupeue jak droe, hana soe jak, jak droe. Ibu alam kai jak, baju baka-baka apa, nyan ureueng maté ka udeb lom. Nyoe ka ada mah, nyang keuji ureueng nyoe dulu hati-hati. Ureueng tapi mabuk dulu. Diteumé lé 70 kilo di. Diteumé lé 40 kilo di YouTube. Tangkira hana bagi luai, bagi lam kampung, imu-imu meunasah meuteumé pi. Mak, inong baru meudakwah lam penjara Tanjung Bustan Medan, arah atanya mendung. Até peuleueh lam penjara, bukan meutamah rot, meutamah hana rot. Nyang baroesa empat diri. Ipeuleueh lam penjara, geupeurkosa rumoh gob. Aneuk-aneuk geupoh. Nyan baroe-baroe dunia. Meunyoe meunan ka meutamah rot, bagi iban cara teupeue, nyoe keu lagèe nyoe. Nyang keujeuet beuhati-hati, maka tapeugah Maulid Nabi. Nyoe keu horeumat agama, iban. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati. Tapi kemewahan dunia itu hanya tipuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, het, teret, het, satu saat kau akan meninggalkannya. Tua ataupun muda, muda ataupun tua, yang semua kembali padamu juga. Dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak, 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 dak keuji-keuji, yu dak. Tapi kon keuji dewa. Meunyoe ka trok bak tingkat nyan, kan keuji-keuji kamoe buet, hana tahu. Nyang keuji malam nyoe tapeugah peujuangan Maulid Nabi peue tujuan, aneuk teupeugah. Bèk hana jimat bak ma aneuk dum. Di aneuk tanyoe royong teupeu glu jih ngon tandeng nyoe. Ni dipeuduek tan. Iji keudroe tanyoe keudroe. Nyang keuji lewat tapeugah Maulid Nabi, tapeuduli bak aneuk. Konsep Nabi beuna lam ulèe aneuk, peue tujuan udép tanyoe. Udép tanyoe buet Allah na tujuan, mandum lam donya nyoe na tujuan, kon tanyoe mantong. Mulai lat batat, kayèe batèe, leumo kamèng, manoe asèe, na tujuan. Leumo teulara, peue tujuan, asoe marayu. Uroe meumagang lheueh 1 kilo, 180 kilo. Ilmu beu hana teuboh. Tuleue hana teuboh, di teuboh sop. Teumasok sum-sum nyang na lam tuleue, tapiek ngon silang. Na kalai geurumoh, na kalai empat mata, na kalai meutuléh bakso bulan. Ha? Sum-sum bakso. Lam bakso na sum-sum, tamè pipa i rumoh tapiek. Hana teuboh. Nyan lam bulèe jipeugah keurumpok. Bulèe jipeugah keu ija, nan kalon biri, ikreh bulèe keu biri, jipeugah keu ija nyang meuteumé cukup meuhai. Igoe jipeugah keu igoe ureueng. Nyan hana igoe, jigantoe ngon igoe leumo, ngon rayeuk. Rot bak iku, bak kuat. Iku leumo. Nyan lam bak dalam, ukèe, trok bak ukèe, mam buah nyan aki mo, ipeugah keu ulèe bikin, keu ulèe parang. Trok bak èk, èk leumo jih banyak, èk ureueng jeuet. Nyang gila bak aki leumo payah taleu ulèe bikin. Nyang bak kata, jadi meunak meusalah. Pacék leumo hana makanan, hana meu'en, trok bak èk jih paja. Nyan yuem leumo. Tapi manusia ka hina yuem. Yuem manusia qimatu kulli imri'in ma yuhsinu. Harga diri seorang manusia tergantung amal kebaikan. Nyan keuh jeuet teudeungoe bak Allah keunoe na ka peubuet amal, hana geujak tanyong nyoe. U'tuni bi a'malikum wa la tu'tuni bi ansabikum. Igata na tapuwoe amal keu lôn, hana geujak tanyong, na tapuwoe aneuk keu lôn, hana tan nyan keuh. Hai aneuk ada peureulèe cit, tapi aneuk nyang saleh. Nan ada maén jih, teupeu tabong nan saleh, saleh paih peunurun, uroe paih malaikat. Tabong nan maén, maén ruai-ruai, tu ruai lah tabak, budak nan maén. Tabong nan bak keudè mamak, mamak maén tu, beutôi, dia maén. Hai jih, hai maén. Ibu ama, sangkira ibu aneuk dulu, nyang peurumoh saboh, payah tamah lhèe boh teuk ngon aneuk. Tapi ibu ama, keu meuseujid lôn na galak, bèk peugah cinta keu meuseujid, bèk peugah cinta keu dakwah saja. Tapi lôn mak kon lôn bujur lôn. Bunoe mulod malam dua malam. Hamdan lillah, hamdan lillah, la ilaha illallah, hamdan lahu, hamdan lahu. Ureueng nyang mantong mak ubak alah na aneuk miet meudike lam rasa. Cukôp jiôh ka ngon jameun teungku ban peugah ulôn. Na undangan jamé peuet boh gampông, ban peuet boh gampông meudike. Blah deh meudike, blah deh meudike. Nyan jinoe lagèe tinggai aneuk miet dum. Nyang keujeuet uroe nyoe, meunyoe ureueng chik han geutem, iyue aneuk miet. Meunyoe ureueng chik han tapakat lé, mupakat ngon aneuk miet. Aneuk miet meuta ié deungon. Ureueng chik han lé. Nyang keujeuet konsep Nabi, 7 thon aneuk neuyue seumbahyang. Meunan cit hai bang neuyue puasa. Kareuna aneuk amanah Tuhan, hai bang, hai bang, beuna neujaga, hai bang, hai bang, beuna neujaga, bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang agam hai bang, yue bu lam raga, bèk neujok campai seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana. Sayang, sayang, didikan hana. Bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang inong hai bang neuyue seumula, bèk neujok sateuk ka padé landang. Sayang, sayang, ileumèe hana. Sayang, sayang, ileumèe hana. Keupeue dan dulu nyalang ulèe geupôh na? Lam ulèe geuleupah, lam ulèe ubak nyamok. Lagèe ulèe Abu Lahab. Nyang na raya jih ulèe. Lam ulèe, lagèe ulèe ulueng. Nyan keuh jeuet geuyue mita aneuk 7 thon tayue seumayang taba meuseujid. Bèk teugeujak meuseujid lagèe ureueng hana aneuk sidroe geujak. Ada geujak bak pasar malam, geusewa becak. Ha? Ipeugah pasar malam lam uteue geude, lam geude geude, na ureueng jak. Tapi majelis taklim lam gampông, Abu Blang Tadeh, sungguh hai jak ureueng. Tapi mudah-mudahan hana keuneuk, nyang keuji malam nyoe mak meutuah. 7 thon aneuk tanyoe nyoe puji bak aneuk, walau wajéb seumayang tapi dai dua. Hai mak, meunyoe umu 7 thon malam meucé seumayang, nyan tuha hana peureulèe dua. Kan le ureueng tuha hai puasa, le ureueng tuha han seumayang pakon, karena umu ka hana latihan. Hai mak, bah nyoe boleh jadi konsep peugah tentang Nabi, aneuk Nabi tu soe nan Nabi. Soe nan Nabi, padum droe Nabi, padum droe Rasul, padum droe Nabi Makkah, padum droe Nabi Madinah, soe nan mak Nabi, soe nan bapak Nabi, nyoe lôn peugah tu. Nyang keujih malam nyoe peue tujuan? Tapeugah dakwah, tapeugah maulud, uroe tapoh-poh droe ngon sileumo, malam peugah dakwah bacut. Bèk beuraya. Jinoe teungoh corona, habéh maté ureueng dum Ka'bah, Ka'bah ka itôp. Alah, ureueng ka boleh jeuet jak lom, tapi hati-hati tu. Nyang jamaah haji baroesa hana jak. Brat mak perjuangan, kai nyoe mantong tu. Oh, jinoe-jinoe dalam dia jaga jarak. Haji toto, mangat peurumoh, haji sapat lé ureueng. Puasa hai beutôi, beuhati-hati. Nyan peunyakét, meunyoe jameun tibiak lé jén. Beudôh ramé-ramé jak teungku itu geukheun doa. Ja'al haqqu wa zahaqal batila, innal batila kana zahuqa. Dalam lampu soh jén tu. Ha? Dalam kung jén. Trok bak rumoh nyang ureueng hana seumayang, hinan jam beutrik. Nyan jén balik rayeuk. Nyoe royong-royong sikula-sikula kapré. Pendidikan ka macet. Tinggai jak seutôt rumoh sikula, peue na teuhah, peue ka itôb. Padub taeu mantong bak sabat beudôh nyang woe. Meupatok lagèe haba bangai jameun, nyang keuji ureueng jameun ata-ata bangai jibu, ata-ata bangai jibi. Toh contoh, hai hana kajak sikula lagoe, peue kajak sikula, guru ka na gob. Camat ka na gob. Keuchik ka na gob. Ureueng hana jak sikula pih ka na gob. Nyang ka trok. Peugah lé awak kafé, 2012 kiamat donya, hana jadi 2012, diundurkan 2013. 2013 pun hana jadi, 2014. Dipeugah 2014, rot nyoe, rot jih, rot, rot, rot. Tidak hana Allah Taala, rot langèt, rot mata, rot, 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 mata, mata. Nyang tajaga mak bèk rot iman, aneuk nyoe beunai seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iji teungoh ipeuék-peuék rantai honda keudroe. Ban kui seumayang, ban likot kui. Na nyang aneuk göt, yah hana göt. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tajeuet ulang lôn, peumantang yah lôn, peue gadôh boi-boi jeuet keudroe. Peue gadôh boi-boi jeuet keudroe. Na nyang u tuha teumé ngon teudiwoe puntông. Boi tu nyang boi-boi jeuet keudroe. Hana sadar. Nyang keuji. Tanyoe ban bandum mak jipeulalé lé aneuk Iblih gurée. Dah aneuk gurée. Kheun ulama, aneuk Iblih sikureueng droe nyang peuwéh-wéh manusia dalam nanggroe. Aneuk nyang phôn nama Kazab, nyang keudua nan Waleuhan, teuma nyang keulhèe Zalambura. Aneuk nyang peuet nan Warun, aneuk limong nan Wasanan, keunam Tabarun pambôh keunong, aneuk tujoh nan Lasimon, aneuk lapan nan Matunon, keusikureueng Abyadun nan. Nan apa emang? Aneuk Iblih sikureueng droe. Iblih weueh manusia nyang na lam nanggroe, ubena lam donya nyoe teungku, dikupak aneuk mata tu, ipeulalo lé Iblih. Jak peulalé, jak peulalé, dan bak tutoe kawé peulalé, bak ibadat sagai hana mangat that-that jih peulalé. Gua kawé siutai teuh ipok gulée lam tamong. Mang ijak mak 2 juta teungoh gua kawé ipok, ipok bunyi. Piasan. Nyang nyoe teungoh musém layang lubang dua. Mata geutanyoe mangat. Bola uma hui yo peuék lam singat lubang dua na. Udah trok lé mama teungoh peuék lam kota kebau lé dulu. Hai, kau jeuet, jeuet. Nyang permainan hana masalah. Nyang jinoe teungoh sibuk tu. Nyang kali, nyang kali. Ureueng agam sibuk meucangkin. Wah, ureueng agam lé. Nyang aneuk jaroe, sineuk-neuk, lhèe neuk meucangkin. Maka dia kejak kali kau betul. Teuma dua-dua neuk tali memang kita, kita, kita neuk, 12, 12. Dia punya tadi hana meucangkin, bak jaroe di ibu dia ureueng beuh. Apa ya dia teuma? Punan solar. Punan Netflix, punan Super. Cukup jai nan. Nyang punan Sulaiman Bung. Nyang na beuh lam pah hanjeuet tu. Nyang ureueng agam, padahai sibuk meucangkin, oh, hana masalah. Tapi beutaingat, aneuk tangieng meucangkin bak jaroe cukup jai. Ikeue nyan na lom, peue dua aneuk teuk, batèe jrat. Bak ulèe bagi batèe jrat, nyoe tajak bak Aceh, padum batèe meureumpok dua. Batèe lik, batèe rubu. Ibu ureueng agam bèk tanyong ma, jitak batèe jih teungoh-teungoh malam, hana éh. Di peurumoh muda lé jaga ho, ayah hana woe, ka geumè nungki sajan tu. Hana woe. Geubloe lé, hana woe. Batèe jih, ka lheueh ureueng agam. Nyoe jinoe pambalek, ka sibuk ureueng inong teuma. Di ureueng inong Teungku bungong-bungong bangai Teungku. Hai, bungong pasti Teungku. Ka bungong aneuk bungong. Bungong ruhueng-ruhueng nyang ka lé urat, waktu lé. Bungong ruhueng. Maka hana pun keuji. Ini buka Teungku lagoe pot, Teungku, pot, pot, bro, Teungku. Di Peulimah bak YouTube, na ureueng gadôh lagoe pot bunga, aneuk hana jaga. Icok pot bunga, iroh Teungku, pam di ini. Aneuk-aneuk ureueng Teungku. Na sidroe ureueng agam bak mita keujutan keu peurumoh, geujak ulèe lam uteuen, jak mita bungoe. Goe-goe nyan karab keumah. Eh, demi keusayang peurumoh. Ngon na peurumoh, peue bungoe ho. Ibu ma uroe nyoe pih nan ku watèe tadeungoe nan, watèe jeuet deungoe. Meuji lé kon. Mada nyang lampôh bungong nyang, bungong nyang peunan. Jamis. Janda miskin. Hai wajar jamis janda miskin, karena hana soe ibu lé, hana ureueng agam. Buka kasih, kecuali janda nyang tadi. Nyan jih ramé ureueng nyang. Ka jamis. Nyang keudua, Ui, keu nyan jayong, janda bolong. Hai janda buat bolong lé jika janda. Ini yang beliau, aduh, oh, cukup senang, janda bolong. Nyang awak lam janda mencari duda. Maka nampak mangan tu kan. Na lom nyang na bungong, hai bungong icong jok, meuruah hana galak. Imong icong jok geumung lé ureueng inong lakoe bak. Bak keladi lé ho. Memang bapak tu, bak keladi. Alian lam ureueng kana apa dah? Bungong lidah mertua. Rupanya mertua dia lidah lagèe bungong. Lidah mertua. Ya, jameun-jameun biasa bunga mawar, ha? Lidah buaya. Tapi jinoe lidah meuruah. Memang tu kasih aku tu. Na nyang paké rumoh gara-gara bungong. Tapi ban mandum, hai bungong mah meuruah, ya, tabloe. Keindahan hana masalah, lam rumoh na bungong. Tapi beda ingat bungong nyang singoh meusalah tagunakan, na bungong lam neuraka. Bungong apui. Bèk sampai ngon gara-gara bungong tuwoe keu agama. Bèk sampai gara-gara bungong bah hana seumayang. Nyang keujeuet ilong hana peugah salah ureueng inong, hana peugah salah ureueng agam. Nyang keujeuet meunyoe geukheun bahasa gata, meunyoe geutôi taloe nyan, beusoe taloe ék kuda, nyang inong bloe nyang agam kuda. Tapi hana. Nyang keujeuet malam nyoe peue tujuan nyoe? Tapeugah dakwah, tapeugah balot, tujuan aneuk nyoe keu japai agama. Eh, bungong dak guna ilmu. Adak trok jamé-jamé dalam mo. Di ureueng inong biasa keu geujak bak ureueng inong urat-urat lupot. Bang ya, nak nabi bungong yo. Oh, jinoe bungong, ni bungong nyang lakèe nyan guna. Urat semua tu. Hana masalah. Yang paling penting mak bah nyoe meunyoe peugah ilong. Ilong galak lagi. Apa dak bawa sapo ju. Ilong heboh sajan tu. Tapi dia buat lalu. Nyang bahaya lalu, ureueng chik lalu, ureueng inong lalu, ureueng agam lalu. Nyoe nyang sayang tu ibu lalu. Nyan bak duek ulôn na dibi. Oh, jano, jano, jano. मेरे जानो, हम आशिक कहाँ मिले, तुम जहाँ और दूर। जानो, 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 मेरे जानो, होठों पे शिकायत है, होठों पे शिकायत है, होठों हम दोनों की शाहिर शाही हद है। हम आशिक कहाँ मिले, तुम जहाँ और दूर। जानो, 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 मेरे जानो। Lalu. Hiburan hana masalah, geutanyoe beuna hiburan udeb. Adak tajak u keudè beuna khém, tajak u rumoh beuna khém. Tajak u rumoh, tajak u khém, rumoh, tajak u rumoh, khém, tajak u rumoh. Peue tajak u rumoh, tajak. Hai, rumoh dah, tajak u rumoh, rumoh, tajak. Hiburan ni. Jadi tajak u rumoh, rumoh. Tajak u rumoh, tajak u rumoh. Boleh mau, mau. Beuna hiburan lagi, beuna seni. Jadi, agama, agama, adak dak pernah agama, pernah seni. Tapi ureueng jameun, watèe geudidik aneuk, peunoh deungon tadi. Contoh, sifeuet 20. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20, meurunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet, hai Teungku Cut, sifeuet 20, donya akhirat, bak hadarat sahoe han rôh. Peurtama phon, hareuta wujud cit na Tuhan. Keudua kidam, cit lom kana kon diletan. Keulhèe baqa, wajéb Allah keukai sabé, dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadits teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dong ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah neumeusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyoe nyang tapeugah bak aneuk, Tuhan dua, Tuhan lhèe, sampoe peuet hana. Tuhan Allah. Bèk tapeugah Tuhan lhèe, bèk tapeugah ada bak bangai. Jadi geutanyoe uroe taseumah Allah nyang satu, jeuet sifeuet 20, sifeuet 20 bagi peuet, nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Padum boh nafsiyah, padum boh salbiyah, padum boh ma'ani, padum boh ma'nawiyah. Sifeuet 20 bagi dua, istighna, iftikar. Peue makna istighna, peue makna iftikar? Padum boh istighna, padum boh iftikar. Sifeuet 20 bagi lhèe, wujudi, subuti, i'tibari. Keupeue keunan wujudi, keupeue keunan subuti, keupeue keunan i'tibari. Padum boh subuti, padum boh wujudi, padum boh i'tibari. Ngon nyan mantong ka seb lubon. Tapi nyoe biasa-biasa, meunyoe PR bak rumoh ibu dah, teungoh malam tabeudôh taboh. Na PR bunoe, na. Beudôh. Buka PR. Tapi sifeuet 20 hana jiapai lé aneuk biasa-biasa teungku. Nyang maté droe mampu aneuk nyoe sifeuet 20 han takot that. Nyan lagèe neuk ubah rumoh. Lagèe neuk ubah di maju. Lagèe neuk ubah ulawa, neukheun bak aneuk até maté lom bak ulèe-ulèe kapai. Hai kon berarti han jipèn, jeuet. Bahasa Inggris tameurunoe. Bahasa Arab tameurunoe. Tapi bahasa agama tameurunoe cit. Malah mak meutuah uroe nyoe, nyang wajéb meurunoe lhèe boh ileumèe. Dah lhèe. Nyang peurtama ileumèe tauhid, bèk salah narit, aneuk lam jahé. Wajéb. Nyang keudua, ileumèe fiqah, bèk salah-salah bak ibadah, roh meupeugah, rabot jilé. Nyang keulhèe, ileumèe tasawuf, bèk roh meukeujôh, bangké-bangké. Nyan lhèe boh ileumèe. Adapun bahasa Inggris, beh donya ka beh. Uroe akhirat hana peuleueh lé. Lam kubu mantong hana geujak bak lewat, hana geujak tanyong. Ma rabbuka, what your name, siapa namamu? Na geujak bak lewat, na geujak malaikat jihannam, hen barakan dedeh, oh, berapa anak dulu. Nyang geutanyong ma rabbuka, siapa nama Tuhanmu? Toh Allah. Nyang geutanyong, wa ma nabiyyuka, siapa nama nabimu? Soe nan nabi gata? Beujeuet gata, wa Muhammadun nabi. Wa ma imamuka, toh imum gata? Al-Qur'anu imami. Wa ma qiblatuka, toh kiblat gata? Al-Ka'batu qiblati. Wa ma ikhwanuka, toh syedara gata? Mukmin muslimin ikhwani. Nyan mak nyang biasa geutanyoe. Adapun bahasa Inggris, teuka dalam donya, tapi neumeurunoe cit. Nyan hana rhot tu. Pulang bahasa Inggris, ada kata lepas kunci laju. Bloe kunci Inggris, kaya-kaya saboh, apa dia? Cuba kena bahasa Inggris tu. Nyang si tamah thon sekarang. Peugah hana meu'ah. Beutôi, polisi, bahasa Inggris, pollution. Generasi, generation. Pulang. Kameng gasi, kameng gaisun. Terasi, teraisun. Kursi, kursun. Engkot si, engkot sun. Iji hana payah beurôh dalam ma guna. Nyoe ka lôn pujoe tu, nyoe pura-pura gurèe hana. Teungku Abdul Syafi ureueng droe, gurèe nyoe. Apa Quran tu? Ayah teuka nyan dai mu mana jeuet bèk-bèk. Pakon mangat ka deungoe. Nyan ladôm teuh ibu kan buleuen puasa nyang buat ni. Ulèe ikôt teuka. Ulèe ikôt. Muka ita kan. Ayat tarawih, apa ayat tarawih? Meunasah droe hana. Meutuléh keu Teungku Imum Al-Hakumut Takatsur wal Asri, wailul likulli alam tara, li ila fi Quraisyin ara'aital ladzi, inna a'taina kula kafur, idza jaa tabayada. Nyan tajaga bak lôn nampung, nyoe lôn nampung mawon Teungku Imum. Makmum pek pong lôn. Bang Imum, Bang Imum, Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Katakan, alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ka geuulang bahasa 60 dua. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Imam kaida ka bawah Teungku Imum. Apa dah Teungku Imum? Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Itu makmum amin. Malah tengok Teungku mulai. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Tentang betul wala ma. Ikut lagi wali adin Teungku. Bukan. Meunyoe geujak abang ulèe jikana keureutah lagèe nyoe. Nyan keuh jih tujuan tapeugah ulèe aneuk nyang beujapai agama, beujapai Nabi. Tapeugah bak aneuk, "Neuk, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab." Siapa dia kata? Dah, dah. Mak, Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab. Meutuwah aneuk lôn. Boh até lôn, boh jantong lôn. Hana keunong. Nyan aneuk sampoe mak roh jiapa Nabi meunyoe teungoh sakét, puléh-puléh, sakét-sakét puléh. Tapeugah bak aneuk, "Neuk, jumlah Nabi seukati 21, 124.000 manusia. Ladôm Nabi, ladôm Rasul nyang mak keurajeuen dalam nyan." Padum droe aneuk jumlah Nabi, mak jumlah Nabi 124.000. Meutuwah aneuk lôn. Itu dum droe jumlah Nabi. Dia peugah cinta keu Nabi, Nabi dan damai. Peugah cinta keu Yahudi dan tanya, bohong. Nah, jumlah Nabi 124.000 geupiléh lé Allah. Nyang jih Rasul 313. Nah, padum droe nyan jumlah Rasul 313. Na peundapat jumlah Rasul 314. Na peundapat jumlah Rasul 315. Tapi mak peundapat kuat, peundapat muktamad jumlah Rasul 313. Nyan tapi ilom nyoe. Jumlah Rasul 313 geupiléh lé Allah. Lagèe nyoe seleksi musabaqah, toh juara umum, teupeu 12 imam, toh, toh 12 imam, deungoe mak phon. Bandum Nabi beutaturi wahai insan, 25 yang tersebut dalam Al-Quran. Pertama phon, wahai kaum Nabi Adam, nyan keuh intu bandum Nabi wahai insan. Nyang keudua, hai saudara Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutôb Iblih, lhèe Nabi Nuh. Masa taufan neupeugot kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh peurangai halim. Tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin. 10 Harun, 11 Musa, aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, ié nyang jilé hana jadèh teudong laju. Teuma keu-13, jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu-15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf, buleuen peungeuet that samlakoe. Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesir. Anda jangan ke mana-mana dulu, kami akan kembali setelah pesan-pesan berikutnya. 17 su'it, umu tateb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa keu-18. Jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya, 22, hai saudara, Nabi Yakub, 23, Nabi Yunus lam pruet eungkôt, 24. Jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuk Maryam, karonya Tuhan hana bapa, 25. Wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad, Saidil Mustafa, aneuk Abdullah. Nyan. Aneuk tanyoe na jak bak Nabi. Meutuwah nyoe na. Meunyoe hana mak cukup goe. Nyan gara-gara Nabi nyang geupeugah lé Allah. Ubena lam donya nyoe meurumpok rahmat, mulai ila batai kaya batai leumo kamé manok hai. Ini itu gajah guna ilmu jaga boh ju, boh belangan, boh jamai, apa leuh, apa lemak, apa kan hai, pisang boh, pisang bung, pisang wak, pisang apai, lada, pijé, putih, uroe malam, putih, hitam, minang agam, nyamuk gurèe. Geutanyoe mak tanikmati makanan tapajoh hamburger, rasa strawberry, rasa leci, rasa wafer. Ban duek bak keudè kopi, Nescafe. Ban duek bak kopi, Sanger. Ban duek bak keudè kopi, Americano. Ha? Ban duek mak makanan mangat-mangat tapajoh gara-gara hana Nabi. Gara-gara hana Nabi mak, laula Muhammad ibni Abdullah lakunna fil hawiyah. Takira kon gara-gara lahé Nabi, geutanyoe ban bandum atau neraka. Nyang jadi Nabi, di atas kehancuran iman dan akhlak, di tengah penghuni bumi durhaka, telah lahir ke dunia seorang hamba yang mulia, Nabi Muhammad afdalil mursalin. Engkau dan ku, dunia penuh dosa. Engkau gigit umat kemungkaran. Di situlah ia jalankan perintah Allah. Nabi Muhammad uswatul hasanah. Di atas kehancuran iman dan akhlak, di tengah penghuni bumi durhaka, telah lahir ke dunia seorang hamba yang mulia, Nabi Muhammad afdalil mursalin. Nyang keujih di teungoh-teungoh nanggroe ureueng aja, udeb dak ulah, kalau di mana udeb tu? Itu laén Allah Rasul yang mulia, di guru-guru lam kandungan muda Aminah. Nyang keujih Nabi lam kandungan muda Aminah, sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meuseupôt, 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen ka meurijik bulée roma. 7 buleuen mubalek-balek, 8 buleuen teuma jigisa. 9 buleuen di pintoe ara, 10 buleuen budak keuluwa. La ilaha illallah. Teukeunal peusah akan tuboh droe, ngon keuphon neupeugét uléh Allah, punyueng gata ngon awak jaroe. Buleuen keudua neupeugét ulée, buleuen nyang keulhée gaki ngon jaroe, buleuen nyang keupeuet urat lhée reutôh di dalam tuboh Tuhan neupasoe, buleuen keulimong darah ngon gapah, 6 buleuen sah kulét ngon asoe, buleuen keutujôh tuleueng lapan that, buleuen keulapan abéh seuleusoe, buleuen 9 di pintoe ara, 10 buleuen sah budak lahé lam nanggroe. Oh lahé gata keunoe u bumoe, 24 uroe poma meujaga, 24 uroe poma duek dapu, poma pajoh muka deungon siara, 24 uroe badan geuseuuem. Batée geureubum dalam nungkiek pha, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pijét poma meujaga. Sakét gata keunoe ngon keudeh, gata geupeuéh ubat geumita, rayeuk gata lom hai putéh licén, geupeukawen judoh geumita, geumita judoh. Riri nyang tatem hana geucén abéh beulanja. Ureueng chik keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita, tapi aneuk ureueng chik bumoe putéh jiboh hareuga sikureueng buleuen. Idroe mak meungandong sikureueng buleuen, bunda Aminah meungandong Nabi Muhammad sikureueng buleuen, nyang jijok ureueng inong geupiléh lé Allah. Han geubi meungandong bak ureueng agam. Ureueng agam hana saba. Nyang geubi meungandong bak ureueng agam siuroe saboh maté aneuk nyan. Ureueng agam buet EU, siuroe saboh maté, bak jak sidroe ureueng buet teumé EU, teumé, tapi engkau mai dua pokok. Meuko nyang peudeh bau ka maté saboh. Ureueng inong meungandong geubri amal lé Allah Taala, geubri keulebihan lé Allah. Nyang keujeuet droe mak meungandong jai pahala. Sikureueng buleuen uroe laén pahala, sikureueng buleuen malam laén pahala. Malam sikureueng buleuen droe meungandong, geubri pahala lé Allah, lagèe ka neuseumayang tahajud ban sikureueng buleuen malam. Teupeue sinyak nyang buhôi that seumayang tahajud sikureueng buleuen malam. Tapi ureueng inong nyang meungandong geubri pahala lé Allah lagèe ka tahajud. Sikureueng buleuen uroe geubri pahala lé Allah ka lagèe puasa sunat ban sikureueng buleuen uroe. Neusampôh uroe. Neucok uroe neupiléh neukheun subhanallah, lagèe ka neusampôh bintéh Ka'bah. Neubri susu aneuk geubri pahala lé Allah, geugana-gana pahala lé Allah. Neutimbul aneuk geubri pahala lé Allah. Jadi ureueng inong nyan teungku lhèe boh keulebihan. Pernah salah sidroe sahabat Nabi geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lam donya nyoe leumui that nyang kami hormati siapa? Ibumu. Leumui dua soe? Ibumu. Leumui lhèe soe? Ibumu. Leumui peuet barô bapakmu." Brat droe mak. Nyang keujeuet, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di bawah telapak kaki ibu. Syurga di tapak droe. Nyang keujeuet ureueng-ureueng agam nyang peureulèe tamong syurga, lakèe tapak peurumoh saboh-saboh. Hai, beutôi meunoe. Syurga nyoe mak identik deungon keuteunangan, keutentraman, keunyamanan, deungon gèt akhlak peurumoh. Meunyoe akhlak peurumoh, teungoh hana yo ata peurumoh. Nyoe hana raseuki bila lah, tajiwoe, hana yo tu. Hei, nama raseuki majalah, hana meuteumé raseuki, tapeugah tawoe. Hana yo di peurumoh tu. Di peurumoh jingi, nifak suami lôn ka woe. Hana geupo sapeue, sang ata thoi geupo. Hai lagèe bijak meunan geupo, hana geupo sapeue. Meulimpah hana bri. Tapi meunyoe peurumoh teungoh akai tajiwoe, tawoe, tawoe. Peurumoh tawoe, tawoe, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, ayah, kan woe ka?" Hana geupo sapeue dah. Oh, ka benda hana raseuki, nyoe Nabi Allah. Dah mita raseuki na, lôn preh beutôi paham tong saboh dah beutôi, beutôi krok meudum jalan. Ayah, apa susah hana raseuki ka, ka hana geude. Raseuki nyan ka geuatô lé Allah. Han geubi keu nyoe sabe. Meunyoe geubi nyoe sabe sombong teuh. Neukalon geubi raseuki keu Fir'aun, sombong peugah droe Tuhan. Hana peue-peue ayah. Raseuki ka, ka hana geude. Idang badan woe. Raseuki nyan ayah lagèe nyoe jak bak jalan, meujan-jan tanyoe beulheueh leumo, meujan-jan leumo beulheueh nyoe. Manggok-manggok teuh. Ayah, walaupun hana neupo sapeue, ilôn meunoe ka lôn keureuja laju lagèe nan droe. Ha, ilôn bak ma lôn kon susah, lôn pi dan koi rom tamah mangat, rupanya tamah susah teuh. Keunoe keureuja, icok jaroe suami, nyoe bak meja makan. Cok meja makan ayah, hana jibuka tangan, dikheun ma, peunoh lagi. Lim salabin abra-abra. Bak tabuka peunoh deungon. Lam jipui na soe, lam pingan na soe, lam beulamong na soe, tu barang capak na soe. Tangieng lam beulamong, peue ata teungku lé wai, moh hantom kugoe rupée teungku nyoe. Nyoe laén, peue ata teungku. Tanyong, bunda, ngalon ayah, peue ata teungku lam beulamong nyan hantom lôn. Ayah, bak beungèh-beungèh teungku, nyan lam beulamong nyan kon, ong geunong lôn teungku lam beulamong. Hei, ong geunong teungku hana maté, teungku pasai maté, teungku main bawa bak-bak, biyuh, tugai. Menjaga roh tu, tu. Ayah, ureueng nyoe tapeujeuet ngon geunong nyoe, jeuet. Meunyoe akhlak peurumoh teuma gob, bèk ilèe ong geunong teungku, lha ka geujaweueb mangat. Mangat até, ngon até, tatap ngon até, padé tatap geuraham gob teupaya. Nyoe akhlak peurumoh gob. Bu maté, maté ngon hana masalah. Tamai tu buku ngon muhi-muhi tu. Dia mau nak hana. Punya keumain-main, nyan sang tabli. Hai, mak, mak, nyoe galak-galak rumah na susah. Tapi nyoe rumah na galak-galak, mana ide apa tu? Ah, baru ah. Iko, apa apa? Nyoe kan rumah lain nyoe. Ida nyoe kaji apa roh, nyoe minta agam tu. Ipa tu meh umur ni. Mi goreng, mi rebus, kau salah, kau tahu. Roti martabak, roti go, tapak, kau tahu. Oh. Meuka lôn tanyong bak droeneuh Teungku Agam. Meunyoe lagèe nyan galak peurumoh, tajiwoe rumoh. Jadi, kita ada ureueng agam tu, dia kena main dulu, bapak, 50 mat, 50 bak kopi. Tanggoh. Ada dia mana bawa, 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 tajiwoe, mana mau? Apa dia, dia bawa, bawa tu. Tapi nyang peureulèe dong hana. Hai na saboh-saboh, ya, tadi. Inoe hana. Mapa jinoe buat, bapak na. Inoe hana. Ya, nyang kini kita baca, ureueng inong nyoe leubeh that. Nyang kini meunyoe peugah dalam, ya, dalam, hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridha Ilahi karena ridhonya, murka Ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Droe ibu. Brat jaga aneuk teungku agam, brat jaga aneuk bak meungandong. Ini agam dan deungon piep rumoh godang alam ya. Nyoe macam meuninggai rumoh, taduek bak ulèe, takalon, maté tu. Alah geupeudua lé Allah. Nyang kira hana geupeudua, hana geupeudua. Sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen mantong biasa. Teuma 4 buleuen, ka mangat. Saboh langkah, saboh ukeue, lhèe mayang lipot. Nyoe lagèe-lagèe nyoe lagu hale, ukeue leumeh keudroe. Kau mangat ayah meh, maté tu. Geupeudua lé Allah, hale, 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 hale. Tapi ini melahirkan. Ya, tapi hana peue-peue mak. Meuninggai bak meungandong, melahirkan geubri pahala syahid lé Allah. Walaupun ka meungandong aneuk zina, kecuali dah gugur. Uji sidroe ureueng zina, ka hamil. Aneuk nyan jigugur, maté, nyan hana geubri pahala syahid. Nyang keujeuet beutôi meuninggai geubri pahala syahid lé Allah. Meuhan beutôi lé pada jak nama apa. Jadi, bak lôn na linto saboh. Tapi kadang-kadang aneuk umur droe han cocok. Meunan cit, aneuk droe han cocok. Oh, jeuet mah. Oh, mah bèk. Aneuk peumaté aneuk bèk. Baroesa ka maté awak. Meunan lah kira-kira. Tapi mak, meuhan. Geubri keulebihan lé Allah. Nyang keujeuet ureueng inong ibadat pré. Ureueng inong hana wajéb jak bak Jumat. Ureueng inong Jitamong mén, seumayang siuroe seumalam, na mén, hana seumayang. Sileue-leue, 7, 8, 10, 10. Sileue-leue, habéh lé 15 uroe, 15 malam, pré seumayang. Geupeupré lé Allah, ureueng agam pré cit nyang meucrét. Meucrét. Apa ureueng cirét kana? Ureueng inong hana kana lé. Meunyoe geuyue kana, soe peureulèe kana anu? Bèk lé teupeugah 15 uroe, 15 malam. Meugreb thôn 2017 ya kana lam bulan Ramadan. Beurah teupeugah seumayang. Nyan keuh seumayang nyan, salli wa sallimna iman al-ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Sayang si orang kaya yang tidak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, tetap mau sembahyang. Nabi Sulaiman kaya, tetap mau sembahyang. Ini baru meunan mantong bu, kredit saboh pana lah. Hana rayu nyoe. Sayang si orang cantik yang tidak sembahyang. Nabi Yusuf cantik, tetap mau sembahyang. Nabi Yusuf cantik, tetap mau sembahyang. Hana lagak dewan nunggu. Bintang-bintang belum dia, belum dia. Nyang meurasa di pia berarti. Cukup lagak dulu. Ilung mana? Ya. Ha, nyang berharap Sri Dewi, kau di. Moka miligato hambata dengge. तुम कितना प्यार करती है सनम, दिल शेर अपना हम बता देंगे। तुम कितना प्यार करती है सनम, बड़े वफा भी तू कर ले यकीन, आपा से जाने बाहर। सच्ची मोहब्बत का हो, आपा से जाने बाहर। Kabeh ni. Meunyoe guna ureueng hana guna, cantik tanyoe hana guna, tari tanyoe hana guna, hebat tanyoe. Nyang geubloe lé Allah até buet. Nyang geubloe lé Allah akhlak buet. Nyang keuji tameulakèe bak Allah tapeukawen aneuk deungon nyang göt. Artinya meunoe, tamita di tuan aneuk beutaat, bèk taeun. Na, sabab donya uroe nyoe ureueng geupeureulèe péng, asai péng ka lheueh leubeh. Donya uroe nyoe peugaséh leumo na lheueh, peugaséh ureueng rupiah, kupi susu ateueh meja, boh kupi dalam tanoh, hana masalah lé boh tuha. Nyang penting inoe pha, bangsa ban lhèe boh dua rumoh. Padahai keunan dah bukti cit. Hai, péng guna. Ha? Bandum-bandum uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Memang kaya pih beuna bacut, ileumèe pih beuna bacut, agama pih beuna bacut, bacut. Nyang jadi bri afdaluha dinuha. Nyang göt-göt agama hai cantik, bri cit, beutôi tak boleh suami. Agak na bacut, bèk bacut. Jadi tayue lakoe tayue lagèe leumo agam nyang bri. Lagèe, karena lagèe bau batu ilmu dalam beu. Hai, tapi meunoe nyang mata nyan kon hana göt-göt. Bak mata göt lagèe mata nyan göt. Mamèh nyan lagèe mamèh capli bak beurujuk. Lagèe nyan, bak beurujuk mamèh capli bak nyan beuung. Beutôi bak dagang sidroe lingka barô, peurumoh putih meulét-lét lagèe keureutah. Lagèe Syahrini. Beutôi. Iya lakoe deungon udah lagèe dua ureueng beutôi. Nyan saban cit lagèe ureueng beutôi, karena itu bawa ubading, bawa udang, udang ilmu. Peurumoh putih lagèe itam, lagèe turun, lagèe boh gadong adang, lagèe ureueng, kan, haji. Tapi meunoe nyang peureulèe, ban dua-dua nyan göt, walaupun itam apa, kadang göt. Afdaluha dinuha, nyang göt akhlak nyan ka bareh. Ya, maka ka atoe pasangan lé Allah jika cocok-cocok rupa murah. Nyang keuji Nabi Muhammad, mak geupeunda Aminah. Cocok dan Abdullah. Abdullah cukup lagak ureueng pelita negeri. Watèe geujak Abdullah lam teupot beungoh. Bang geujak beungoh hana payah lampu, hana payah senter. Inoe na senter, droe dulu dong. Ikoh nyang na, inoe senter, inoe lampu, inoe tapi, droe dulu dong. Meunan cit Bunda Aminah cukup lagak ureueng bu, hana lawan u kota Madinah, kota Makkah cukup lagak Bunda Aminah. Cuma laén hana lagak, lagak. Meunyoe ikheun secara rasa boh lam ôn. Hana gak peuleumah lagak droe bangoe. Nyoe uroe nyoe baru babah lagak mirah lagak babah ureueng beutôi, igoe lagak igoe seubor jon 17, rahim ya. Ya, ya peuleumah droe teuntang pokoknya hana lagak. Iya, teungku peuleumah droe bak lagam, peuleumah droe bak yuku, nyan hana meukiki, nyan hareuem. Pakon hareuem teujadi maksiet. Jadi, meunyoe ureueng inong sidroe ureueng lagak, sidroe ureueng tari, peuleumah lagak bak lakoe. Babah mirah peuleumah bak lakoe. Igoe teuhi peuleumah bak lakoe. Mana mandum lakoe? Boh beudak, boh gila, boh nyoe, boh jih, oh, dah sampai boh lampu, berak bak lakoe. Oh, kamu cukup, peuleumah bak lakoe. Bukan lakoe lu galak, lu bruk lé kata kamu cukup. Nyoe kan peuleumah bak lakoe, boh nyoe, boh jih, nyoe peuleumah bak lakoe, jurah kamu, mai. Ane jiboh nyoe, jiboh jih, peuleumah lagak peuleumah bak lakoe, peudeuh ikot. Peudeuh cukup bangai dia. Peue lé peurumoh, nyang teuka ka teuk dan dimai udah, boh nyoe, boh jih, beulagak, até peudeuh ikot, baik ikot, peudeuh, aduh, nangki peudeuh. Jadi, tengok, tengok nyan, tahu tu, kata tapi apa nyan tu, bagi bau deh, kalau. Ya, kan, lagak, orang nak dua orang, baik lagak. Nyang jinoe teungku selingkuh. Pelakor. Ureueng nyang cukup le teungku, ureueng inong ureueng agam, aneuk ulôn. Ma ureueng agam le ka meuninggai teungku. Ureueng inong cukup ramé teungku. Perbandingan ureueng inong sidroe ureueng agam, 30 droe ureueng inong. Tapi akhé masa sidroe ureueng agam, 50 droe ureueng inong. Nyang keujeuet teungku dua, ureueng nyang gèt-gèt akhlak lagèe gampông nyoe. Droe teumaté that Nabi Allah. Teumeungeundong kamoe. Alah hana droe. Nyoe droe hana meungeundong hana lé kamoe. Nyan kala na yue ni sayo. Nabi. Nyoe ayôn lima roma, lagèe taduek lam ayôn. Nyoe ayôn lé nyang hadis taduek lam seribu nyan lagèe tapang ada cuba bak geumpang. Geucom lé ma, prih geucom, oma leupah luyueng. Nyoe geucom lé ayah, ada geucom keunong peuliti bak muyueng. Mithèe na pokok. Iban dua penting, ureueng agam nyang udah rezeki. Ureueng inong geupreh rumoh. Kan jaga-jaga ilmu saya. Ureueng agam ngeujak lagi, walaupun rezeki memang berat bagi benda. Nyang keujeuet lahé Nabi bak beungoh Senin, tanda mantong ka Nabi nyoe seorang rasul nyang sangat mulia. Beungoh Senin mantong cukup baik tanda. Tanda, mak bak beungoh Senin, 12 Rabiul Awal. Thôn gajah. Bak beungoh nyan Bunda Aminah sidroe i rumoh. Abdul Muthalib hana i rumoh, hana geuteupeue bahwa Bunda Aminah keuneuk sakét. Pakon hana geuteupeue, hana tanda. Bunda Aminah hana hamil, hana meuri. Meunyoe droe meuri. Ka keuh bak beungoh nyan Bunda Aminah sidroe i rumoh, Abdul Muthalib sideh bak Ka'bah, Ummu Aiman hana i rumoh. Bak beungoh nyan geupeurintahkan lé Allah Taala ubena bidadari, bidadari nyang na lam syeuruga, treun bak rumoh Bunda Aminah. Geupeutreun bidan peuet droe, ka bidan peuet droe, Asiah, Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Bidan kon bidan jelek-jelek dulu. Kon bidan manggeudong. Bidan manggeudong pada ya Allah, aku mah ayo kuliah mai bayu. Ya. Dia nak apa tu? Hai, mana lah kira-kira. Asiah, Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Peuet droe bidan. Jadi, bak beungoh nyan mak, karena nyan bidan kon bidan jelek-jelek, ada syak-syuk, syak-syuk, mak baik. Ban kana Rasul pang hudaya. Jibeudôh mubée wangi ngon cahya, jaroe nyoe mugom babah mumét-mét, ulée mubeuôt tanda mulia. Lahé Nabi peuet boh tanda. Teuh, nyang peurtama lahé Nabi dicurup. Nyang keudua jaroe Nabi jak bak tanoh. Nyang keulhée babah Nabi mumamot. Nyang keupeuet ulée Nabi bak tanoh lagée. Nyoe lôn peugah singkat, aku habéh tu. Nyang keulhée kasih 5 menit tu. Ulôn sambung gitu. Nah, dengar buat. Hai mak, lahé Nabi teucup. Peue hikmah lahé Nabi teucup? Mak, lahé Nabi teucup, hikmah lahé Nabi teucup, Nabi malée. Artinya Nabi lahé kon pada teucup. Lahé kon Nabi, keumaluan Nabi meusidroe na teukalon. Kalau lagée lahé tu, tu tuai ngon teugok. Nyang hantam tu ha, hantam lé. Inong hantam lé, apa hantam lé? Geumeudawa apa harus beutila roh yue. Tapi ka meununggu. Di jiwa teuka ureueng inong pakai duku tidak roh aneuk deh. Meunan jurang kan, hilu dua ke suka udah. Aneuk deh. Dia kata, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Tadi aneh rumoh, rumoh. Tadi apa rumoh? Yang nak lagi tak ada deh, apa panggung. Ada kali kita malu, tadi aja tu dia ikai weh. Dia nanti weh, apa yang tak? Deungoe azan teungoh udah, beutipa peurumoh ujong ka dalam dalam. Pungo peurumoh lagée ulée peurumoh uma. Ikeu dalam kata peurumoh siapa nya? Kata raya lebu peurumoh, ke, ke, buka. Ureueng agam pandai-pandai lagi, ureueng inong pandai-pandai, beutipa lebu ujong ka dalam bilik. Iko, iko, udah. Lo gede ka hana iko. Iko dalam ka kupi, hoi ko na buah, ka ibu dah wai mo. Mana dia hana mengau iko. Jadi, nyan hana rubah, hana rubah, hana rubah, hana. Tapi hana, nyang ka rubah nyan mah, hana inong. Jadi, haba lôn malaikat nyang pap tapi kureueng, nyang mumai mandum. Nyang pap tapi kurang dia, nyang mumai mandum dia. Makan boleh apa saja, tapi kemudian tetap taruhkan cap bagi dia. Ah, tu. Nan deungoe. Mana? Ya, nan deungoe. Hai mak bunoe, baik-baik jih. Ha, kan? Dia serius tak betul jih. Nyan ada lôn duek nyoe, kalau lôn duek rawon. Ha? Ha, malam nyoe tak peugah meunoe mam dua, nyoe sekedar meunoe. Bukan apa-apa. Meunyoe tadi na atau haji, maka Nabi lahé lam donya teuh, dan Nabi rendah diri. Nabi malée, Nabi ada diperbaiki kamah tu kulét Nabi. Kulét tu Nabi, Nabi malée mak ujan tu. Tapi manusia Allah hana malée. Neukalon bak jalan mak meutuah, kok beliau rumah na malée. Kiban ibu bajée. Kiban nyoe kiban jih. Aji ke ladki, I tell you. Kitni lalu tudu aneuk muda ngon aneuk dara, gata gura takalon lagu, di aneuk muda peugöt droe keu meuruwa, di aneuk dara peugöt droe keu hantu. Watée takalon bak jalan raya, ci bandua ka meuhantu beulau, bandua ka beulau. Nyang inong gata ai meunan, nyang agam gata ai kondée. Sadu bu. Nabi mak lahé lam donya teuh, tanda Nabi malée. Nabi neupeugah haba nyang peureulée-peureulée. Nabi hana neujatoh ruboh lagée nyoe. Nyoe jaloe troh kapai, pajoh troh kapai badu. Di Nabi hana geupeugah uroe putôh. Peue nyang geupeugah Nabi mak ka tapura-pura. Wahyu daripada Allah. "Wa ma yantiqu 'anil hawa illa wahyun yuha." Di Nabi peue nyang geupeugah Nabi mak nyan wahyu Allah. Nyang keujeuet Nabi lahé kon karena malée. Nyang keujeuet nyang pertama, hikmah tanyoe, Nabi tapeugah peringatan malam nyoe, Nabi lahé ka malée, ini guna malée, ilmu guna malée, rumoh bak malée meuseujid, tajak meuseujid. Geutanyoe ureueng tuha gampông, tapeugah peue nyang na, geutanyoe jak ilée. Baik lah aneuk muda, pane jak aneuk muda, geutanyoe tuha hana jak, tokoh-tokoh hana jak, tokoh-tokoh umat dulu. Puji tanya nyang meunasah aneuk muda, ijak likot lagée malam nyoe, aneuk muda pakon gob, kana ureueng tuha gampông nyoe bareh. Ilôn pih aneuk nyoe aneuk muda gampông nyoe, ka wajéb meudapat apa, hana ibadah-ibadah. Nyan lagée nyan aneuk muda nyang muda ka bak Allah. Aneuk muda nyang tem sayur ka Nabi. Aneuk muda nyang tem meudoa bak Allah. Lakée bak Allah, beujroh gampông beugöt keu Tuhan. Nyang keujeuet Nabi lahé kon ka malée. Maka salah saboh nyang pertama, Nabi lahé beujeuet tanda Nabi malée. Ban ka malée gampông mak ka göt. Salah saboh mak tanda nyang beriman, malée. Meunyoe geutanyoe hana malée, hana iman. Nyang keujeuet aneuk mak lam kandungan kan ka geupeurunoe agama. Lam kandungan kan ka geudidik. Taduek sampoe peurumoh, tapeurunoe aneuk. Buleue kalimah-kalimah nyang göt. Bèk tateumeunak sampoe peurumoh, bèk tameukeu. Ideungoe lagi. Neuk, Allah, takheun bak pruet peurumoh teuh. Muhammad, Rasul, taulang lé. Ideungoe lé aneuk. Gohlom lahé, ka ibuet. Meunyoe meunan peue, droe gohlom meudeungoe kalimah-kalimah nyang hana göt, ka ibuet. Nyan jih peue na malée, ban ka malée keuluwarga ka göt, pimpin Allah. Meunyoe meunan cinta nyoe keupada Allah, aneuk tadidik peue na malée. Ka beureh. Nyan jih agama beuna, akhirat beuna, sikula beuna, bèk sikula meuleumu meutoh nyoe roja. Aduh, bèk meutoh nyoe, baca keudroe. Pupoh ka, leumo laju, buku jeuet, leumo hék keu rupa. Nyan jih ka malée. Baik, nyang pertama. Nyang kedua, lahé Nabi lam donya. Jaroe Nabi jak bak tanoh. Pakon jaroe Nabi jak bak tanoh? Karena Nabi hana sombong. Nabi hana ria. Nabi hana brok akai. Nabi banmandum göt that ngon Allah. Leubeh-leubeh neukalon nabi-nabi mak, pang ulèe Nabi, Nabi Muhammad. Ubena Nabi nyan pang ulèe. Geujok lé Allah umat Muhammad. Nabi hana sombong, pat na tasombong lom, pang kayém that nyoe. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayôn tapak singoh lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bèk sampoe gabuk tatobat hana. Beudôh-beudôh mari tabeudôh, watèe suboh bèk lé lam tika. Taseumbahyang beudôh taseumbahyang, bèk gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, barangkaho neujak ibadah beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Maté-maté geutanyoe maté, maté, Tuhan neupeucre nyawöng lam tuboh. Ban ka maté hana areuti lé, péng bak APBD umangan lampôh. Taék u glé teungku tajak koh ié geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu gob kawé. Hana guna teuga beuh deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Keu Muhammad. Hana peue tabayeue. Trép that taéh ubak sang. Trép that taéh ubak ureueng bang. Soe bantu teuh? Na aneuk, model-model aneuk, ureueng teungku bak aneuk bantu teuh. Meukeudroe hana. Guru jih ngon aneuk meunan. Meunyoe meunan peue? Ha, hai aneuk, peue cit. Maka aneuk na aneuk makna agama. Geutanyoe bèk sombong. Nanti ureueng nyang meumak gayong aneuk, geucok aneuk bak salah ibu. La ilaha illallah. Riyeuk bicah lam jeurujok, meugoh além bèk taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aléh hai aneuk meutungkat kuya, meuseutiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma hurôf sa meuji é linteung ureueng. Aléh lagèe tungkat sidroe ureueng tuha, ba peurahô laweueng, ta meutiték dua, sa lagèe jiateueng, jimeuhafal. Keunong that lagèe picu ulèe ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyoe adoe dan aduen, meuseudara parang cah duroe, umpama zoe parang cah uteuen, sén deungon sén meugigoe-gigoe, lagèe geugajoe ngon koh-koh papeuen, ngon teulinteung meutaleueng titék. Wahai adék mubungkôh udeueng, di ha ék leuek nyan teubri abée, meuseulaam aléh rampa goprat pineung, meuseudeh hamzah meuduro kawat. Ya saban that iték lam ukung, wasalamu tamat karangan, meunan geujameun lé ureueng jameun. Nyan kan? Ureueng jameun trok bak meunan geupeuhafai tanyoe. Nyan bah ureueng jameun. Jadi peue nyang geupeugah lé ureueng jameun walaupun maté na jih. Tetapi mak hikmah cukup hayu dulu. Geukeubah nyoe, geupeugah meuleuet tajak nyoe, bak dakwah jameun. Bak dakwah jameun, ureueng jak meukalon. Ureueng dakwah jameun Abu Ishaq Al-Anqawi. Poh lhèe geuh. Hana ureueng nyoe ka meuta diri. Soe dakwah jameun? Fahmi Tarkawi. Soe dakwah jameun? Muhammad Diri. Soe dakwah jameun? Ulun Hasbala. Ureueng nyang hana lé duek meutinggai di peureté-peureté ureueng, ukeue peureté laén lam. Meutabong-tabong mata nyang jih hana piôh-piôh. Bèk lé peugah buleuen hana dakwah, hana dakwah lagoe, kamoe hana meureuek. Bak-bak peureulèe dakwah, peugah keunoe meutai-meutai keunoe. Hai jeuet, meunyoe meunan pun, walaupun corona hana masalah. Di pemerintah hana geutam-tam lé, biasa-biasa, tapi dia jaga Allah. Nyang lagèe nyoe bukan sama dia, don. Ban itu hana lé. Meunyoe meunan pun, nyoe ujong-ujong lahé Nabi hana sombong, ini boleh sombong, dan boleh Nabi. Tunggu, nyang guna kamoe mudong keu tali Nabi, guna pada, guna peugah tu. Mak, Nabi Muhammad watèe Isra Mi'raj. Geupeuleumah lé Allah lam Isra Mi'raj sidroe malaikat. Malaikat nyan siribèe krèk jaroe. Dan sikrèk-krèk jaroe siribèe aneuk jaroe. Teungoh geumulieng, kala Nabi, umat malaikat nyan teungoh geumulieng, peue ata geumulieng, jak that jaroe. Malaikat nyang mulia, na lôn Muhammad. Lôn kalon droe cukôp jak aneuk jaroe. Dan nyan teungoh geumulieng, peue ata geumulieng. Kheun malaikat nyan, "Muhammad, lôn teungoh sibuk bacut. Teungoh lôn bilieng titék ujeuen. Titék ujeuen bilieng, hana geubilieng malam nyoe, malam baroe na geubilieng. Asai ka ujeuen, ka geubilieng, ka ujeuen mantong geubilieng. Ujeuen-ujeuen, titék-titék ujeuen geubilieng. Geubilieng." Nyan ban. Oh, rupanya droe malaikat nyang paleng cerdas, malaikat nyang paleng cerdas. Geubilieng titék ujeuen, nyan ka lôn patéh. Kheun malaikat nyan, "Beutôi, lôn geupeugah lé Allah carông. Lôn bilieng titék ujeuen, tapi lôn na nyang bangai." Toh bangai droe, cara lôn leubeh dari ujeuen, tapi bangai lôn dikala umat gata, umat Muhammad, umat gata Muhammad, contoh lagèe malam nyoe, nampak di meugeudong sampai meugi, bukan awak, ikheun talu gata meuramai-ramai. Nyan jikheun talu lé umat gata kepada gata, geupeuampôn dosa lé Allah. Dum na geupeuampôn. Aku tidak sanggup menghitungnya. Nyang jimat bak yaya pun tahu, hana geudum pun na geupeuampôn lé Allah. Lagèe kaya tu dak apa. Nyan ban mak geupeuampôn dosa umat Muhammad. Nyang keujeuet, "Ya Muhaiminu ya Salam. Ya Muhaiminu ya Salam. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, bin Nabi khairil anam, wali ummil mu'minin. Geupeuamphon desya lom. Nyang keujeuet, Nabi hana sombong. Meunyoe meunan tanyoe pih bak sombong, kan tanyoe keu Nabi, meunyoe na seumayang, bak dayah awak, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Ini mak nyang na dana. Umat Muhammad putéh nyoe. Ghurral Muhajirin, nyang dijak dang bacée, ubena nabi-nabi mah hana geudang bacée, hana geudang. Mandum nabi-nabi maséng keudroe, tapi Nabi Muhammad geuduek ubena céng. Geukalon lé malaikat timang, nyoe peue Muhammad ka iduek ubena lôn. Céng agama teuma-teuma mak, lagée céng mu, siblah bak wie, siblah bak uneuen. Nyang bak wie kuasa keujahatan, nyang bak uneuen kuasa keubaikan. Watée geukié lé malaikat timang idong bak wie ngon bak uneuen. Watée ka timang geupeutrön, trön, tamong syeuruga, bék meuwoe nyoe. Beudôh tamong. Geutimang lom, timang céng bak wie ngon bak uneuen, tamong lom. Geutimang lom, geubeudôh céng bak wie. Item bak uneuen, geucok seurupa Nabi, geupeuduek bak uneuen, timang céng, beudôh tamong. Geutimang lom umat Muhammad. Watée geutimang jibeudôh bak wie, item bak uneuen. Han geucok seurupa Nabi, geupeuduek, hai item teuntèe. Geuék Nabi ateueh ureueng céng. Timang, beungéh malaikat. Geupeugah Allah, "Ya Allah, peue nyoe Muhammad nyoe ka jak peugah lôn, ka jak duek sampéng lôn, ka jak peuduek seurupa Muhammad. Nyang hak droe aneuk muda gampông manggeudong ka tamong nuraka, tapi ka peuduek seurupa Muhammad. Han göt timang, geuék Muhammad ateueh ureueng céng, maka jinoe aneuk muda gampông manggeudong payah tamong lam syeuruga." Meunyoe meunan pun hana reugot, bukan Nabi. Masya Allah, bukan. Nyan tu kelebihan Nabi Muhammad. Ingat, beutaingat, oh kiamat na beusi, na beusi. Ingat, beutaingat, oh kiamat na beusi, na beusi. Nabi nyang laén ka neupeuleuroe. Tapi Nabi Muhammad neuhôi ummati. Ubena Muhammad bila mahana neuhôi Nabi, karena beudôh Nabi na masalah. Tapi Nabi Muhammad mak geuklik. Geuhoreumat, han geutamong syeuruga nyoe kalau umat Muhammad masuk ke dalamnya. Nyang keujeuet hana tameugok-gok ngon Nabi, maka tapeugah keu Nabi, "Oh, mana kiri mau saboh, u saboh, hana meutakira api." Hi ubena, pulang nyoe na harta, lé Nabi Sulaiman. Duek na harta, watée kurban, geutie kaméng 1000 boh, geutie limo 300 boh, geutie unta 100 boh, sabab Nabi, geutie lôn hai geutie. Hayu peujarot, hayu pih, até musém-musém kurban, iti limo 20 boh. Nabi Allah Ibrahim sidroe, 1000 boh kaméng, kali 2 juta, padum pai. Tamah unta 300 boh, padum pai. Tamah limo lom. Masya Allah. Nyang keujeuet mari nyang ban hai dia meuhatang Nabi. Tapi keumudian Nabi cinta tu. Nah, bunoe peumupok 300 juta, peue 300, cok malam. Dong na habéh, hana cok malam. Beuh, beuh, beuh. Nyan cuma rasa cinta tanyoe keu Nabi. Meunyoe beutôi cinta keu Nabi, maka insya Allah tamong syeuruga. Nyang keujeuet Nabi peugah, "Man ahabbani faqad ma'i fil jannah." Di barang kasoe cinta keu lôn, ureueng nyan singoh akan duek-duek ngon lôn lam syeuruga. Nyang keujeuet mari meunyoe taat keu Allah. Taat baten na siploh ulôn bayan. Yakni sifeuet peurangui gata keu pujian bandum tanyoe, tameusifeuet ngon sifeuet nyan dum teusaré, beutapasoe dum sifeuet nyan dalam até, sarta tobat ngon lhée syarat kheun ulama, tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, nyang keudua meunyeusai gata buet nyang lalu, keu lhée janji hana riwang lé seulama umu. Peuna tacok dum ata gob pulang mandum, lakée meu'ah meunyoe han ék tabayuyum. Nyan keujeuet cukôp mangat Allah, nyan keujeuet masa malam. Nabi Muhammad neukheun bak Siti Aisyah, "Aisyah, malam nyoe lah mana bak gata, bèk lé taéh malam nyoe. Nyoe malam gata ka keureuja peue gata?" Dah peue? Nyang peurtama, nyoe malam gata taéh, takhatam Quran sigoe. Nyang keudua, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Nyang keulhèe, tajadikan mukmin muslimin nyang reda kepada gata bandum. Dan nyang keupeuet, taéh haji sigoe, taumrah sigoe, baru jeuet taéh. Neuklik Siti Aisyah. Peue neuklik? Ya Rasulullah. Meunyoe nyan peue hai, kheun Nabi, watèe 5 minèt. Bukti nyang peurtama, rot gohlom gata taéh, takhatam Quran sigoe. Artinya takheun qul huwallahu ahad sigoe. Jadi tajaweueb khauri imam dua, engkau khatam bacut, lhèe goe takheun qul hu. Meunyoe bak khauri, seudeukah mumpung. Lhèe goe, nyan ka aman. Ka di minèt. Nyang keudua, rot gohlom gata taéh, tajadikan nabi-nabi gata nyang bantu gata uroe akhirat. Takheun salawat keu Nabi. Allahu, Allahu ya Allah, Allahu, Allahu ya Allah, Allahu Rabbuna, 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 Rabbuna. Tiga, takheun saleuem keu Nabi, ka meurumpok syafaat Nabi. Nyang keulhèe, rukun lampa tadi, tajadikan mukmin muslimin nyang reda kepada gata bandum. Artinya, tabeudoa kepada sesama mukmin. Sabe-sabe droe tameugöt-göt mak tuha. Uroe nyoe beukompak dan Islam. Uroe nyoe kafé-kafé ka meuri prang tayong. Nyang ka kompak nyan nyang tayue. Kalau ureueng nyoe mamak geuliet Belanda, payah plueng Belanda, tinggai boh plueng lam gampông. Keujak dia boh inoe plueng boh, boh plueng Belanda kawin nyoe. Nyan dai kuah Belanda. Boleh Jepang udah ngon pupok boleh. Tidak-tidak dia. Jadi ureueng tinggai lam gampông, tidak Jepang. Dijak boleh tinggai, pula pada tinggai lam Jepang. Kalau ureueng nyan ngon pupok boleh. Nyang keujih nyang keudua, mari, geutanyoe geutanyoe saleuem keu Nabi dan buat-buat sama mukmin muslimin. Bèk sampai gaséh kau blang sayang kau bri, di kafé meucang-cang ureueng Islam meupaké. Bak sineuk badé geuteubiet barang, bak sineuk kacang geuteubiet badé. Mari masa meuheueh, masa peukompak masjid, masa peuudé jamaah. Nyoe masjid pukul lagak, kurang lé ureueng nyang, kurang lé nyan roh masjid. Nyoe hana ureueng nyang hana lé. Nyang keujih ureueng nyang maté ureueng pasar garang keudéh. Tadeungoe barô jih, na ureueng nyang lam gampông nyan na 20 droe. Inoe na balai buet, 20 droe. Buet rawéh, 20 malam ka na ureueng, beda 10 droe awak laén. Ulôn na 30 droe. Di malam 200, 200 sapo. Adapun di buleuen, 200 sapo. 15 droe kasih. Nyang jeuet taimum, taimum, nyang jeuet taimum, makmum. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. Nyang lam gampông nyoe beulajar dai. Mam, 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 mam. Ideungoe lé kafé kayèe that rot Islam. I Nabi até geuba Islam iba-iba beudoh. Até geujok nyoe lé kagoe. Tapi na, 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 nyang keujih droe lé peugah nyoe, nyoe kon beungèh droe lé peugah nyoe. Mak na ho beungèh, mak ka ho nyoe. Ha, nyan nyang keulhèe, sesama mukmin göt, lagèe nyan contoh göt. Lôn punya hinan ka, siti sampai nyang nyan, kamu jinoe dulu, aja mun kurang tun-tun ka. Kana jadi malu, thon nyoe thon dua. Ikot-ikot tapi. Ha, mai roh hana dua dah. Nyang mana hana dua. Nyang keujih nyang keulhèe beukompak. Nyang keupeuet apabila ka tatai, tai haji sigoe, tai umrah sigoe. Artinya takheun sigoe, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nyang sama lagèe ka tai haji dan ka tai umrah. Masya Allah, umrah. Umat Muhammad watèe 5 minit. Haji meuteumé ék, umrah meuteumé pungut, Quran meuteumé khatam, mukmin muslimin meuteumé doa, trok bak saleuem keu Nabi meuteumé phon. Nyan peue tanda umat Muhammad jat that bah, jat that keulebihan. Nyang keujeuet mak bèk tasia-siakan. Keulebihan tajak bak murit mana nyang mampu. Meunyoe meuninggai, beugi pahala syahid Allah. Insya Allah, ban bandum nyang teumakée beutamong syeuruga. Dan tamong syeuruga, lôn beutamong syeuruga. Jadi hana tamong lôn, kalau Allah tamong lôn tuan. Nyang beutôi bandum tamong. Droe tamong, lôn tamong, ka tamong lôn. Udeb nyoe mak peujuangan. Peujuangan membutuhkan pengorbanan. Pengorbanan pahit. Udeb nyoe peujuangan dan doa. Peujuangan tanpa doa sombong. Doa tanpa peujuangan omong kosong. Baru juga nama tengok lôn nak. Cukup jalan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فاعف عنا. اللهم ارزقنا متابعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعبادة وعملا صالحا وعدا. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والطاعون والفحشاء والمنكر والسيوف المختلفة والمحن ما ظهر منها وما بطن. من بلدنا هذا Aceh خاصة، من بلدنا هذا Aceh خاصة، من بلدنا هذا Aceh خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا مع الإيمان وأدخلنا الجنة مع الفائزين. اللهم ثبت قلوبنا على دين الإسلام بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى ما أحسن الحال. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على محمد. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf bila kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.